Bahai kese ang yapangni mothani buduk bai sojagyawi eba soyawi kaitorno lobui khulumui tonggai mannai bahai kese ang Jisuno kaitor hanai keplama gerikhe bini saguringgai mannai tei bini submisi tei obedience ni kosolo ani langmao loi khlai mannai bahai kese ang Jisuni sagrirok eba early church ni faith traditiono ani bebak bekha eba full heart baike yasak sogui subraingno suriui lobui khulomui tongai mannai bahai kese ang blessed liturgical worship tai blessed Eucharist yasagi mannai abuno puilani Jerusalem Bishop Jacob Song klailangmani liturgical worship bo khar sugui mannai bahai kese ang gothar Bible ni beba kok swijak rokno bekhao udru-mudru gerikhe yasagui mannai abro kisakok brirokno khulompruri hungmani kok altar berama kok candles mombati sokmani kok satrai motom sokmani kok no bahai abono ang kha udrumudrung yawi khlai mannai bahai kese ang osairok eba priest rok kaitorni beauty ni bagai dress code gothar sumung sumui bono monnai mannai tei tongai eba nugui mannai sungsaro Subra Jisu phayasa ang bahai duku kosto birmano kisa phano saisung phano bono omo haike khulumui tongai manai te sabo ani omo hairokni pholani ani mokolno kiogri manai ani khapangni osairok eba priest rok adong rok faithful believers rok youth chirai rok ani o sungmungni kifil mani kokhe omose abokhe orthodoxy yarung gose eba orthodox ni yarung baise Bible ni beba kokno loi khlai tongai mannai orthodoxy ani osungni kok sairmung eba ensa